Naibaga malum ma'am, kumusta ti monitoring ti provincial a gobyerno ti Benguet iti panaglabas ti bagyo kan habagat ken ada kadi dagiti maputputar nga ordinansa addang wenno resolusyon tayo ma'am tapno matulungan dagiti apektado nga kakailyan tayo dita Benguet ma'am. Naimbag nga aldaw amin to all the listeners in the probinsya iti Benguet. When actually kat idi dayay kapigpig sa anti bagyo na itsamba nga daytoy committee iti agriculture nagpaayab iti meeting ta medyo adda dagiti proposal inya ket ti maysa nga ipopropose nga ket tuloy-tuloy lata iti pagtulong iti farmers. Actually ket awan pa iti maysa nga bulan nga kahit ited tayo iti fuel assistance crisis iti naduma-duma nga farmers tayo ito'y 13 nga munisipyo inya iti naduma-duma nga munisipyo nang napantayo inasistaran iti provincial governor together with the GJ department the GJ agriculturist tayo apan tayo kinita nga maala ti farmers tayo jay basit man nga pangdagdag da iti capital da iti para iti farmers niya isu nga diay ken adamot lang iti tulong tayo nga madama nga nakabinbin niya as an ordinance kuma nga numabalin ket tulungan tayo dagitoy dagiti ngay pang kasla nga added value iti natnateng tayo kas parigan di federation iti farmers iti Benguet nga no nalakaman tin nateng or haan man nga mailako mabalin nga i-dehydrate tayo amoyo di ilalaok da iti instant ramen or instant mami dagijay ngay tapno no man na urnong tinateng tayo nga hanya mailako dagijay ti mabalin nga papanan na and also naamuan mi gami nga adda ti quarterly meeting daytoy baptisi adamot ti resolution iti sanggunyan panalawigan iti Benguet nga no mabalin kuma dagitoy MSME dagitoy farmers nga in proseso da iti farm produce da no mabalin nga ikanda ti chance nga apan ag-display ito'y baptisi nga uray kuma pagrugrugian da no mabalin ket han nga kasjay ka nga to iti rentada or tulungan dapay kuma and also actually adda pay ti maysa nga position paper nga in-submit mi ta adda ngay daytoy kita iti baptisi nga divided to all the members of jay PSB dagiti members concerned iti policy making iti baptisi ket dayay ket actually divided iti amin no mabalbalin kuma diyay na maipan iti probinsya ti Benguet ngay ket mabalin kuma ket ti ag-decide diyay province of Benguet tapno ammo tayo ti pangipanan. Siyempre no datayo nga tagatoy ammo tayo no sino inya ti kurang inya ti kayat nga aramidan iti farmers. Inya isu nga diyay ti madama nga actually nga naisubmit tayo nga resolution to the PSB of the Baptisi. Napintas ma'am dagita nga initial nga plano. So narugyan yun nga na-discuss diti issue garod iti vegetables kan dagiti manalon tayo ma'am. Ngam in addition to that, may samot lang kadagiti during the habagat kan bagyo idi napalpalabas Vice Gov kat may sa kadagiti napasaran man ti panagbaba kan ngato ti presyo ti natnatang tayo kat adangay dagijay nasayang naibas-basura nga nateng anya iti kasla nga initial nga ikonkonsidera tayo tapno maliklikan dagito nga problema ma'am. When garod inya actually our heart goes to dagiti farmers nga talaga nga kwa ti latest gamin nga monitor mi according to our provincial agriculturist medyo matumal tinateng tata ta syempre handa nga maipan iti Manila which is our number one nga pangikabkabilan niya pangipapapanan dagiti vegetable produce tayo flooded the areas in Manila kun syempre jay typhoon adu ti na cancel actually tata cancel iti trabaho tayo inya and mostly part iti Luzon cancel isu nga talaga nga definitely awan ti gumatang tahandamot nga rumor pa iti balayda isu nga daytamot lang ti maysa nga kaadresan na di ay resolution mi iti baptisi and jay
kaya tayo gamin niya, ti number one ko mga aramidan ti farmers, federate da ngay, may metno co-op gamin ti kasasao ti maaggatang ngay, tapno, kasangay nga may saag ti tinulong. Iso nga dayta ti kayat tayo nga numabalingkat makitugaw tayo pa kung ma-ijay PSB iti baptisi nga degarod very fortunate because of the rain, because of the suspension ti work, haan nga natuloy ti meeting da idi kalman. Inya as for verification, haan nga natuloy ti meeting da iti baptisi. Di ay assistance siguro no rumwarto di ay dana, di ay damage assessment kan needs analysis iti naduma-duma nga sektor nga nadangrad da ito'y napalabas nga habagat kan typhoon. Diyan tayo siguro nga makadecide together with our executive iso ti madamapay lang nga urayan tayo before we could declare. Nya mabaling nga ag-declare tayo ti state of calamity. Based mat kiti ijay monitoring nga nang naararami tayo from the start of jay habagat kan typhoon, makita tayo mat nga dakkel ti dadaal iti naarami daytoy disaster inya nga naaramid. Although, but we need the factual basis. Inya, di evidence-based. Tatakayat tayo, no, we make plans for our recovery because of di napalabas nga disaster. Mamingsan nga iti ikasta tayo. Kasla nga, maalat tayo ti overview ti nangyari dahito napalabas nga disaster. That's why, based on that, mabaling nga makatugaw kami, niya, tapno maited ti usto nga tulong para iti farmers. Nga iso ti, as per verification from the provincial agriculturist, madama iti validation iti, and also the data gathering. Siguro nohan lang nga na-suspend iti work, mabaling nga malpas. Iso nga siguro urayan mi until Friday because our session is every Monday. By that time siguro, no, ada trabahon to nubigat, inga na Friday, baka malpasan dagijay validation, plus maiyagdan ito'y office iti Sangguniang Panalawigan and also in the office of the Vice Governor for us to assess and if there is no okay amin ng data gathering plus the validation, we could at the Sangguniang Panlalawigan declare the state of calamity here in the province of Benguet. Ma'am, subliak daytoy saritaan ladta iti may papan iti nateng. Kasi we understand nga ti present nga market scenario tayo dito Benguet ket nakadepende iti presyo ti nakadepende iti supply ken demand. Adda kadima ti proactive measures ti SP or in general ti Benguet PLGU tapno masuportaran dagiti Manalon in terms of di plano nga crop rotation, crop programming nga mabalin tayo nga adaptaran kumusta ti update na daytoy kan koordinasyon tayo kadagiti Manalon kan kadagiti eksperto ma'am. Sir, the crop rotation, actually many times nga inrugrugi tayo, even the time of Nestor Batangfong 1, na irugrugi daytoy, we had been convincing farmers nung mabalin kat adaptaran da daytoy crop rotation. Sad to say, haan mo't nga ma-accept iti farmers. Inya, iso nga ti best way if we could federate agbalin nga co-op iti naduma-duma nga farmers from the different munisipyo tapno agi takder da iti co-op da and then jay market ngay kasla jay nakita mi ijay sister province tayo ijay Japan through co-op adangay ti naglaka nga agbirok iti market because they will just be talking to one negosyante inya iso nga dagitoy iti nakasalang metkit di nga kayat tayo nga ilabi met lang ijay baptisi ta iso ti may samot nga nagrugrugian inya ti co-op iti baptisi adda ti co-op ijay ti farmers if they could adapt jay kasla aramiden iti nakita tayo nga mayat nga nakita tayo ijay Kochi which is our sister province for 50 years it has been our sister province nga papapanan iti young farmers tayo from Benguet to Kochi at Japan. Vice Gov, may sapay kadagiti problema tatanga bagyo kan habagat. Dito garod na apektaran manan dagiti kalkalsada, be it national road, provincial road, or dagiti access road tayo. Although pangkarunaan nga akam dito ti DPWH, ngem ada kaditi mabalin nga maitulong ti Sanggunian kan iti provincial nga gobyerno tapno ma-fast track kan maisimpa dagitoy nga affected nga kalkalsada, example ije Atok, ije Tublay kan dadumapay nga areas ma'am going to sentro ti Benguet ma'am.
Awan. Actually, sir, right after Jay kapigpig sa anti Habagat, nagpa-emergency meeting nga dagos ni our provincial governor, the executive inya, J PDRRMC, J Council, which is the policy making of J Disaster Management Council tayo. And then nakita tayo nga, and we have been monitoring matlaang, just like J na bimaba na erode nga iskwilaan ije lamtang ti number one nga function iti province is to oversee augmentation iso nga dagitoy personnel tayo from PDRR office and the engineering office iti province of Benguet kat i-augment tayo ti opening iti na duma-duma nga roads and dagi equipment iti province kat naka-standby karkaro ije suyok nga medyo nga delikado area inya iso nga augmentation ti aramidan tayo and also based ije from engineering monitoring adadagi ije tao da so equipment are naka-standby anytime nga on call adada ijayan basta ti number one nga mabalin nga i-augment tayo is road opening for the meantime siguro no malpas to di assessment kitan tayo di recovery plan nga aramidan tayo tapno maging long term ti planning tayo haan lang nga di tatang typhoon tapno ustumot at ipapanan di nabati nga di 5% from the 5% di 30% nga quick refund fund inya reserve fund nga no once nga na-declare ti state of calamity, mabalin nga mausar. Through that assessment, amuta yung ti pangipanan nga ustudi ay 30% nga recovery quick fund nga magastos para recovery daytoy napalabas nga rigat tayo because of the gijay adu nga erosions. Yes, na imbag amalam Vice Gov ni Breves Bulsaw daytoy sir. Kanayunan asa ludsod manipod kaniak sir yan tangay dakdakamat ay ma'am, yan tangay dakdakamaton yo daytoy state of calamity. Anya ti stage tayo tatan for the declaration iti state of calamity. Anya dagiti kurang pay adatos sa kasapulan nga laan tayo tapno maideklara ti state of calamity iti probinsya ti Benguet ma'am. Yes sir. Madama iti validation and data gathering. Although from J latest nga tawag ko kinasaok ti provincial agriculturist tayo, ta syempre ti number one niya kitan tayo kat crop damage. Kat siguro anytime isang at dan ij assessment. Tapno iso ti basis tayo in the declaration of the calamity niya. Declaration of here in the province of Benguet. So urayan tayo. Nagpa-emergency meeting ni executive, our governor, the executive kat anytime niya nag-motion done for the declaration. So amin kat nag-win done for the declaration. It's just the attachment nga required. Syempre di factual basis mati importante nga kitaan tayo. Iso ti maururay. Siguro before Monday, our regular session, kompleto to DI, and then nung makita mo yung kompleto amin, siguro we could already declare state of calamity ito'y probinsya ti Benguet. Yes ma'am, kayat nakaliasawin ma'am nga no state of calamity takuna tayo daytoy data or datos tayo iti Department of Agriculture ti maururay. Baka kat panunutin dagiti farmers tayo nga no maideklara ti state of calamity iti probinsya ti Benguet at adu nga amang at tulong kan ayuda ti maipay kadakwada. Kasano daytoy Vice Gov? Alright. Siyempre, ijay nabati nga pundo, inya nga kwa. And then also, mas strengthen mat iti pag-alat tayo, inya ti assistance ijay national. Karkaro ijay Malacanang and the offices like DA. Of course, talaga nga adati part of jay tulong tayo it will be given to our farmers. Siyempre, iso ti number one nga, iso ti driver tayo, ti economy tayo, iti Benguet. For sure, we will be giving support and help to our farmers in the province of Benguet. Iso nga handa nga madanagan. They will be part of jay recovery plan. Ijay aramidan tayo itong plano, tapno how to recover fast after this calamity nga nangyari iti probinsya tayo ti Benguet. Yes, Gov, kadagiti man naalon tayong agururay iti dadumapay at tulong manipod iti probinsyal a gobyerno malaksid kadagiti daduma nga ahensya ti gobyerno anya iti pamatalged wenno sigurado
nga maiya mensahe tayo kadakwada tapno at least mang namnamada nga kadagiti sumarunupay atawen no adaman iti mapasaran tayo nga pasamak iti agrikultura dadali iti agrikultura ket adda ti kunatayo man nga sigurado a financial at tulong a maipay kadakwada ma'am. Wan, iso nga napintas ti data gathering, inya it will be isunto ti sumuporta ije declaration tayo because no ag long term planning tayo amo tayo nga in times of calamity adati naka-reserve nga pondo. That's the very important iti data gathering. Iso nga in every declaration iti state of calamity we have to study it hanlang nga ag-declare because we saw nga adati rason. Ngem isunto ti long term planning we need the assessment. And hanlang mo't nga jay pagkuha tayo iso nga rest assured para iti farmers tayo nga syempre iso ti number one nga livelihood tayo iti Benguet. There will be programs iso nga we need the datas, there will be programs nga para kanyada nya para iti livelihood iti Benguet. O di ma'am, anya iti kanayunan pa'y mensahe yo kadagiti kakailian tayo nang runa dagiti farmers ken dagiti umili iti probinsya or probinsya ti Benguet. An apektaran although amin tayo met ket apektado iti habagat ken epekto iti bagyo anya iti pamatalged tayo dakwada kabayatan nga maisagsagana dagiti tulong ken programa para kadakwada Vice Gov. On my part, inya, rest assured nga da kami mat iti sanggunyan panalawigan, aramidan may mati day na itod kanyami nga mandate inya together with our provincial governor iso nga na idinalpas nga dagos ti day habagat idi agtrabaho tayo ket nagpa-meeting nga dagos ni Gov amin nga sectors are there tano jay council ket mapa-private mapa CSO from the National Police DepEd na naawagan amin and also jay CSO ket adati farmers group iso nga DI we need a long-term planning para amin daytoy tapno no in case man nga ta syempre ti Benguet ka talaga nga han nga dayta it will be year in year out nga adda ti typhoon nga umay tapno ngay ammo tayo to timang address dagitoy nga problema tayo it will not just be for now but ti kaya tayo ket long-term solution so we ask our farmers kakabsat tayo aunties, uncle, amin tayo mat actually ito'y Benguet. Basta taga Benguet ka, anak ka ti farmer, apo ka ti farmer. Iso nga ti number one niya aramidan tayo, please cooperate with LGU. Rest assured mo nga dahil ti gobyerno tayo kat as may nga anak ti farmer, ni governor, anak ti farmer mo't lang dayta, amo tayo ti rigat iti farming. Inya, farming as an industry in the province of Benguet. Iso nga we are doing our best mat. Kaya tayo akot da kayo mat nga farmers, hanlang nababati nateng makisao kayo iti LGU, nababaman or nangato, ag long-term planning tayo. Iso nga ti number one nga daw-dawatan tayo kumat create tayo iti co-op, patipkuran tayo dagiti co-op. Tapno as co-op, iso gamin ti 30 ta, you can seek assistance no co-op kayo nga apan inya iso nga jay baptisi adu ti vacant areas ijay iso nga jay ti idawdawat tayo met para dagitoy farmers nga kayat da nga agproseso iti supply da nga nateng inya mabalin nga ilaok dagitoy mabalin nga adda ti areas ko mga pag-aramidan iso nga dawatan tayo kuma jay secretary tayo iti agriculture kitaan na kumapay iti baptisi how can baptisi address different problema ito'y Benguet. Nya hanlang ko mga jay market nga pagbagsakan iti kwa. Ti vision gamin ti original vision iti baptisi ket tapno manayunan ti value dagitoy nateng tayo lang. And tulungan tayo kuma dagiti farmers nga isuda mismo ti ag ilakon ti natengda. Inya although we acceptaran tayo met ada dagitoy kuna tayo nga ahente tulungan tayo kumati farmers nga amuda met agilako da mismo ta isuda pay nga farmers mamingsan isuda ti basbasit kita da dakdakkel pay lang ti kita met dagi jay kakabsat tayo met lang nga negosyante ngem tulungan tayo ko mga ti farmers masurwan da met nga agi negosyante nya maging negosyante iti natengda kabsat. Yes, Vice Gov, pagyamanan iti oras nga impaayo iti People's Television Cordillera. Ag-update kami tumanen iti opisina nyo kadag iti sumarsarunupay agundaway, ma'am.
Okay, salamat kabsat inya inikandak mo ti chance nga agi-share mo no inya ti ganap or inya ti sitwasyon iti probinsya ti Benguet. So on behalf of the province of Benguet, from governor to the 12 Sangguniang Panalawigan kan amin nga empleyado ito'y salamat for this time nga interview kanyami.